Awle thithu zong zong kha, good morning, chibai an duk se nia bai. Bye bye. Min dot totte, mi mangai totte zong zong kha subscribe, share, like, comment, share, Facebook kula. Bye bye. Sengkol ka porso kani. Ekdam hot maya. Kemare hodani. Na pangte anleng bega. Tabung atoi kepi. Atoi bek hot mai sengkol te potha ulu toga. Sengkol dap soan rama po alu thei loba. Aman thei loba sobangan. Sangel ta anjong san tu ta lasia kalngai baksa baksa toga. Sobang ne la an joma suru lampang ani mina kan kan jong pe ani hi. Te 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 sengkol te. Ei tambu toga sengkol hi. Ei sot te kep bani ahi. Nang mane jara hetian jat jan kan min dot tute ane bok a. Mi en tute mi tut tut jong jong kha ne bega. Alamom kot mai. Kan channel su nang mane kan. En sa sar se ake man dot bangin. Alamom lutto gani su. Apisiat puite son aujo alite api moite te bye bye. Ngai lutok se. Son kappa je priya po bye bye. Aro je je video bo sai bekkune comment, like, comment sot janeba. Bekkune subscribe, like, comment sot diba bekkune. Te mui ecche do bekkunottun huji mui. Tomar, tumi sajjo goro, tumi iye goro, amar satte mor video bo channel o ekkena dangor oye, mor monan ekkena huji oye ai de. Ette tumi judi more sajjo no gotta, mor channel o sengotte iye no olun. Ette mui bohut huji, huji, monot huji peyong ai. More je je hoj peye agon, sigunore bekkunore bai, bekkune more sip gurinei tumi video gun so, mui bohut huji. Helle ami Samuktolo jei de, mane Samuktolo jei de ami ole Sangpui, te aro Duarchi mabo sotto jeye. Bana samuk silum paide sindi. Te ami ekkenatte ego baget dore no pede. Mane dinene no hulede ai, tondogeyo no peye, bana samuk tole jai oi. Aro ek dagi comment donne more. Mui bile Chakma. More bile sebatte bile mon no gore. Senotte honge. A tara sebatte mon no gore, no seyok na, no sedok. Singuri more comment-ot hette don tara. Te aro dolne dolne guri hene comment bej iye guri donne. Tatte mui ekkena monan ekkena iye lage. Tobu mui tarare uttor no dong ai mije hodadi. Te tarare hissu no honge, a dok hissu noi seni. Te mui bile kappobo sudo video banene bile lar oyong. Hodon de. E larone bile mui video banangotte. Tattun nigilinei. Seno noi do. Ette mui nigili jonge karon o age. Mui jeyonge olode indi amar benne belle, benne belle, benne belle gorot jaguluk jai. Ette bana live gurilo no live gora no jai. Tenga poje hissu noi sini. Tenga poje do pebo. Ecche pele helle nide dokke tenga. Te seni ole tara no bujon. Mui bile tenga bile sagor peyong, TV peyong, balokkani seni yo hodo hodon tara. Mui do hissu mone no gorong ai. Te mui nigilonge sen olode, tara indi live gora jang, hintu mui kappo bore gom pang. Kappo bo more hissu no hoi de. Te benne belle, benne belle live gurile amar goro ham hissu no oi. Hitte ole ami ole mile manuj. Indi geleyo, guron iskulo geleyo, tarare sa pore. Te ton, sere sere ami tondo gajebe, ton no tai, morottun ole hamot jandoi. Hatte ami benne belle, benne belle juni live guri pede oi. Amar songsar hingiri sulibo. E senotte tara ekkena side guri no donne. Oi di do se hodan thik, seno no honde tara. Se nigile de. Hette tenga poje do hono ektal ektal do pei. Hele hi obo tenga poje? Sittun lebottun ele male gorot jaguluk, gorot jaguluk gele male goro moddhe manuj iye mono santi no thele male seni tenga hamine hi lab? Tenga poje hono mon, tenga poje hono murile hono loge no jebo. Gor dol, dol ole maleyo hono loge je no jebo murile. E gai gai je ama atto obode lungi pogodi. Sekkene ami hoi no parong, norogot jebong, sorgot jebong. Bana tenga poje tenga, tenga, tenga gurile no oi. Hodo ete manuj agon no bujon seni. Ek dagi hon. Tenga pei, tenga pai hette live no gore. Bana tenga pele no oi do. Goro moddhe joni jaguluk gele mono santi no ole mane bana tenga pele hissu santi nei seni. Ajol hoda olode tenga thok no thok, sol thok no thok, goro moddhe jaguluk no gele santi guri thei paile seno dokken mono santi nei. Senotte muiyo bapponge ai, ekkuno do mone koyo hamot ham. Te benne belle, benne belle hoda iye gurileyo, jaguluk gele taro monot santi no obo. Ham tam guri no paribo. Seno mileyottun ekkana sido guribatte lagibo. Bana hono morotto ani dibo hebo, ani dibo hebo sen noi. Hette milebo loi morottoyo tham gora guri gora pore. Hatte. Te tarare bojebatte hub iye guri seyong je jeno tara iye no goron seni. Tenga poje hodok jai, hodok eje. To tenga poje ami hamelonge ai. Ektal tenga. Hokkene ami moribong, hokkene bajibong, siyen ami hobor no pei. Siyen olode hobor paide ole bana Bhogobano. Har hokkon hokkon lega age, hokkene moribode hono siyen hono bej nei. Hatte ikkunu poribarbo suge santiye guri hinguri jebo siyen amnottune side gorobor lagibo. Bana milebo ecche hebo hele do hele jebo dokke guri thele no. Hatte ghor giristigan hingurinei sole jebo siyen side gora pore. Hatte mui ecche ole, ecche ei video bo mo channel-o baneyonge ole. Mui mone ekkore honei, te mone ekko hoide, "Ah, tui banele bana je guri para gor, tui bana live-ot no gele tui video isot live-ot no gele tui gom be bana." Sette amaro poribarbo gome guri suk santi guri jebo. Ar tenga do pai do ektal ektal. Sekkene ami Gappubo sot live guri lokkene 15,000, 16,000, 10,000 singuri pei ami. Se bara aro iye nana ekkan habor subor, nana ekkan iye jinis peyede ai, TV yo peyong. Sette gappubo ashirbade seniyo peyonge mui. Sette gappubore je sip pure te hono senokke noi. Ajol hoda ole manuchchune goronne godonani. Gappubo hissu noi. Gappubo te mon gom, te ta dokke mon gom nei. Eno ama loi de hoda hoide gome guri hoda hoi. Manjo loi de hoi no pang. Jekono jinis guribar ole manjo duk gai sobore. Te na suk paide. Hotte. Monot babi sinde gora pore amone. Iyen hi gurile hi obo, hi no gurile hi obo, sen ba pore. Ekdagi ye honde video bot bile more bile langobatte tara de no paron. Ar de no pale leppo no sedok no tara. Video bo no sadok mor. De no pale male. Hatte mui mo sedegan mui gorongotte. Te toma ashirbade, perecchuno ashirbade ekkena channel ekkena dangor olode ai. Aste aste gurinei. Helle ami Samuktolo jeyede henokke aram. Ui Dumosurini jeyede. Somajje sutto gele male aram.